Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Harmony Secret basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Solo somos competidoras en la subasta, no en la operación del proyecto. Podemos aportar nuestras especialidades, respondió ella, dejando a Eguarín satisfecha con su postura madura. Atahuit rió levemente. Entonces, si Oriana y su prior unieran fuerzas, sería un buen equipo. Es mejor que un trato con un grupo sospechoso. Maivika se rió. Al heredero de Royce, que siempre ganaba estas subastas, no le gustó la nueva regla. O podría haber solo un ganador. Lo afirmó con seguridad. La secretaria interrumpió antes de que el ambiente pudiera calentarse. Después de la reunión, cuando se marchaban, Natacorn le preguntó a su hija, ¿Vas a la empresa? No. Miró a su alrededor buscando a alguien. Escuchó a Aiguarín hablando con su equipo. Iré a la cafetería antes de irme. ¿Quieres algo? Solo para ir. Al oír esto, Maidika sonrió y decidió ir también. En el café, Iguarin estaba pagando su bebida cuando escuchó una voz familiar. Un capuchino, por favor. Ella miró y vio a Maivika, quien miró suprepticiamente en su dirección. Hola, señorita Aiguarín. ¿Trajiste a tu equipo a tomar un café? Aiguarín se sorprendió por su iniciativa. Él respondió cortésmente. Hola, señorita Maivika. Sí. Traje a mi equipo a la reunión. Luego se volvió hacia su empleado. Su pedido está listo. Puedes seguir adelante. Maidika la observó mientras se despedía, y con una mirada intensa murmuró Pensé que me iba a presentar a ella. Aiguarin sonrió traviesamente ¿Quieres que te la presente? ¿O quieres que te la presente? Si es así, puedo hacerlo. Pero. Aquí está. está May, mi novia. Entonces, preséntalo de alguna manera, dijo Mayvika en un tono bajo pero aún audible. ¿Qué dijiste? Aguarin se sorprendió. No podía creer que Mayvika dijera eso. Al ver su expresión parecía que estaba insatisfecha con algo. Pensó que solo quería poner una cara que no mostrara demasiada amabilidad. Pero esto parecía más tenso. Un pensamiento la hizo reír. ¿Quieres que diga que eres mi novia? No lo dirías, bromeó Maivika. Diría que más de lo que crees, respondió Eguarin con confianza. Pero alguien me autorizó a hablar de ella. En diez días presentaremos nuestra propuesta y no sé cuál será el resultado, pero no me importa. Lo personal es solo un asunto personal. Entonces, ¿qué tal una cita? Ay, después del trabajo, ven a buscarme para cenar. Voy a dejar mi coche en la empresa. Vaya. Aiguarin estaba extremadamente sorprendida, como si confirmara que su pensamiento anterior podría ser correcto. Estaba celosa de Maivika tú, Vica, me estás invitando a una cita y quieres que te recoja. Ella sonrió emocionada. ¿Quién se negaría a eso? La taza de café ahora vacía y con solo hielo restante fue arrojada a la papelera cerca del pasillo que conduce al ascensor, antes de salir del edificio cogió las llaves de su coche y se dispuso a dirigirse a su vehículo. Sin embargo, antes de que pudiera llegar a la salida del estacionamiento, una mano de repente lo agarró. Estacionamiento en el segundo piso otra vez. Ya te dije que consigas la tarjeta de estacionamiento VIP, dijo Aiguarin, quien lo consiguió incluso después de verlo despedirse para regresar al trabajo. Ella no pudo evitar preocuparse por él, incluso desde la distancia. Cada vez que vengo termino yendo temprano. No he tenido tiempo de hacerlo todavía, respondió, sorprendida de verla ahí, pero tratando de justificarse, no tomó tanto tiempo. El sistema aquí es muy rápido. Trajiste tu identificación, verdad? Oh. Entonces ven conmigo, dijo ella, tomándole la mano y guiándola hasta el mostrador de servicio en el segundo piso. Como era un trayecto corto, no costaba nada ir a pie. De todos modos, siempre aparcaba ahí, pero admitió que la comodidad de aparcar en el primer piso sería mejor que subir otro nivel. ¿Y por qué caminamos así de la mano en público? Preguntó Maivika, siguiendo de cerca a Guarin. Mejor déjalo ir. Ya es bastante raro que nos juntemos. Ya dije que ya no me importa, no quiero preocuparme. Al menos podríamos esperar hasta que termine la subasta.